Góða kvöldi og velkomin þeir sem eru hér í sal og voðalega gaman að sjá alla svona í raunheimum og þeir sem eru heima, þeir eru velkomin á þennan íbúafund í Grafarholti og Úlfarsárdal hér í Dalskóla. Ég ætla að hafa þetta stutt í byrjun, ég ætla bara rétt að fara yfir hvernig dagskráin verður. Borgarstjóri mun fara hérna í stuttu eða löngu máli yfir stöðu hverfisins. Og svo kemur hér kynning og talað hverfið, hún Helga Friðriksdóttir mun gera það, tala svona sína upplifun á hverfinu. Svo kemur Sigurður Ingi Tómasson, formaður íþróttafélagsins Fram, afsakið og að því loknu þá opnum við fyrir spurningar, þannig að ég bið ykkur bara að geyma taka nú í punkta yfir fyrirlesturum og vera tilbúið með spurningar á eftir. En þá ætla ég bara að bjóða borgarstjóra velkomin. Gjörðu svo vel. Ég gleymdi að segja hver ég er. Ég heiti Stefánia Sigurðardóttir. Afsakið. Takk fyrir Stefánia, og Stefánia er formaður íbúðaráðsins í hverfunum og gaman að sjá ykkur hér í kvöld. Ég tek undir það að það er gaman að hittast á raunverulegum fundum. Íbúðaráðið fór yfir það með mér áðan við hittumst og að þau aðalega verið að hittast rafrænt núna í 2 ár og þannig eru þetta mjög margt í samfélaginu. En það kemur ekki í staðinn fyrir samskipti og hittast og fara við hlutina. Þannig að má segja að hér erum við á svona gömlum góðum íbúafundi borgarstjórans eins og hafa verið haldnir áratugum saman í Reykjavík, en það sem hefur breyst á undanförnum árum er að Jón Gnarr fékk þá hugmynd að færa skrifstofu borgarstjóra upp í Breiðholt og það mæltist vel fyrir, sérstaklega í Breiðholtinu, þannig að eftir að ég tók við að þá tók ég upp á þessu nema ég verið að færa skrifstofuna í öll hverfi borgarinnar og í tengslum við íbúafundina, en fundaröð sem að venjulega dreifist á 2 ár hefur þjappast og ruðst til vegna COVID, en það er mjög gaman að hafa tækifæri til að vera með ykkur hér í kvöld til að fara við hlutina og við gerum það bæði varðandi hluti sem að varða alla Reykjavík, en við erum samt sérstaklega að fjalla Grafarholt og Úlfarsárdal. Til þess eru fundirnir, til þess eru þetta hverfafundir. Og landsvæði sem við fellum undir þetta hverfi er reyndar býsna stórt, en við erum auðvitað ekki síst að fjalla hinn byggða hluta þess. Akkurat núna eru 7.986 íbúar sem búa í hverfinum í alls 3.167 íbúðum, en þeim er að fjölga hratt eins og við förum yfir hér. Það er óvenju mikið af allra yngsta aldurshópnum, þar að segja börnum frá 0 til 16 ára, miðað við meðaltalið í Reykjavík í heild, heldur minna af elsta aldurshópnum og heldur minna af aldurshópnum 25 til 34 ára. Svipað mikið af fólki á miðjum aldri frá 35 til 66. Hverfið er mjög stórt, þetta eru 23 ferkilometrar, byggt land er 5 ferkilometrar af því svæði, 13 opin leiksvæði, 58,5 kilometrar af göngu- og hjólastígum, sem er býsna mikið, og 64 bekkir og 91 ruslastampur. Þetta hefur verið svolítið verkefni þessara sólarhringa. Þetta er reyndar starfsmaður Ingunarskóla og mjög duglegur nemandi. Hinum megin voru ekki síður duglegir nemendur sem voru líka að moka snjó, og ég veit ekki hvort þetta voru jákvæð áhrif frá heimilum þeirra. Allavega að þá hefur snjómokstursfólk Reykjavíkurborgar og verktaka borgarinnar átt fullt í fangi með að hafa undan snjónum undanfarna sólarhringa og satt bara segja ekki haft undan í
húsagötum þó að helstu stofnleiðir og helstu götur hafi gengið vel og það hefur líka tekið tíma að moka á stígum, búið að kalla út fleiri gröfur og blásara til þess að hafa undan og það hefur gengið betur eftir því sem á vikunni hefur liðið en verkefnið alls ekki búið enn og það eru svo sem enga fréttir fyrir það fólk sem hér í kvöld. En við langar til þess að byrja því að fara aðeins yfir íþróttur og útivist. Þegar ég tala við fólk sem býr í Grafarholt og Úlfarsárdal að þá eitt af fyrsta sem mjög margir nefna varðandi gæði þess að búa í hverfinu hvað þetta í mikilli nánd við náttúruna. Það fljótlegt að komast út í náttúruna, það mjög mikil umhverfisgæði hér allt í kring og aðstaðan að öllu leyti hefur verið að batna og mun batna enn frekar. Í fyrsta lagi þetta Dalslaugin og með menningarmiðstöðun og skólanum sem opnaði hér endanlega í haust að þá þetta komið eitthvað sem við höfum ekki séð annar staðar, þetta nána samspil Sundlaugar við skóla og bókasafn og menningarmiðstöð. Hérna sjáum við gömlu verðlaunatillöguna sem einstök að mjög mörgu leyti, meðal annars því að skólafólkið, bókasafnsfólkið, þeir sem reka Sundlaugina en líka foreldrar og íbúar í hverfinu tóku virkan þátt í fjölmörgum skrefum í því að láta sýnina verða að veruleika nákvæmlega svona. Þannig að fyrir það vil ég bara þakka. Hér eru inn í salnum einstaklingar sem komu beint að þessu ferli og geta verið gríðarlega stoltir af því. Þjónustuandirið þannig fjölþætt, þar sem tekur á móti andiri bókasafns, andiri að Sundlaug og inngangur í skóla og það meira sér hundabókasafn þarna í andirinu ysta tók ég eftir en laugin sérstaklega velheppnuð að mínu mati. Ég búinn að fara í hana núna 2 morgna í þessari viku í tengslum við veru mína hérna og hún í góðu skjóli og þetta eru skemmtilegi pottar og ég heyri ekki betur en að hverfisbúar séu smám saman að fyllast af enn meiri ást þó að hrifningin hafi verið mikil í upphafi. Einbað líka sérstaklega gott. Ég mikill áhugamaður sánur og einböð. Það að hafa 3 hæðir og svona reglulega heitt efst, þetta eitthvað sem ég kann að meta. En það mikið spurt, sérstaklega á göngunum, ég fengi svona 400 fyrirspurnir frá 400 krökkum hvað þetta sé með þessa rennibraut. Og eins og þið vitið þá vorum við að stefna því að hafa rennibraut sem væri fullkomlega aðgengileg líka fyrir þá sem þurfa að notast við hjólastól. Sá hönnunarferill leiddi til þess að það virðast vera fáar staðlaga lausnir til í heiminum á því. Þannig að það var aðeins flóknara verkefni og plássfrekara en við töldum, þannig að við munum í raun færa þá áherslu niður í Laugardal þar sem við erum að fara í samkeppni uppbyggingu í tengslu við Laugardalslaugina en hér kemur rennibraut og arkitektinn sendi í dag þetta ekki sem nákvæma teikningu heldur til að gefa hugmyndum hvernig rennibraut væri væntanleg. Það verður að semja við verktaka til að grunda rennibrautina og síðan verður hún boðin út á næstu vikum. Hún kemur á þessu vori og verður komið fyrir í sumar, allavega fyrir haustið orðuðu þau. Við erum orðin svolítið vörum okkur varðandi útboðsferla, það mjög mort kært, það getur tafið hluti, en þannig að hún í innkaupaferli og hún fjármögnuð og á að koma seinna á þessu ári. Svona var staðan þegar ég tók þessa mynd út gluggan á bókasafninu í dag, áður en ég fór að hitta formann Fram og fleiri þarna inni, ofanfrá séð, frá veginum, þá þetta svolítið eins og horfa á félagsheimili með allt á hreinu. Þegar maður kemur inn, að þá einhvern veginn allt mikið starra, heldur maður átt að sé á utanfrá. Svona verður þetta séð frá vellinum
og það kom mér nánast á óvart hvað verktakinn var brattur. Ég þorði ekki að hafa eftir þær dagsetningar sem hann lét sér munn fara. Ég læt þó heldur fram fara með þær hérna. Ég svolítið brendur á að nefna dagsetningar, þó ég hafi reynda nýlega farið við kynninguna frá 2014 og við erum merkilega nálægt, já ég er að horfa á þig Kristín Steinn, við erum merkilega nálægt gömlu tímaáætluninni með þetta allt saman þrátt fyrir allt. En þetta verður alveg ótrúlega glæsilegt og ég er farin að kvíða þeim degi sem að það verður sjónvarpsviðtal við Sigga eða einhvern annan framar sem segir hér hefur verið sett ný viðmið í aðstöðu fyrir íþróttafélög á Íslandi og öll íþróttafélögin streyma hingað til að sjá hvað við erum búin að gera hérna. En þarna er formað fram inn í salnum sem verður þá með tjaldi þannig að hann verður tvískiptanlegu fyrir æfingar en í keppni að þá verður hægt að rúlla út áhorfendapöllum báðum megin þannig að einn keppnisvöllur verður þarna fyrir miðju húsi. Og svona er þetta þá þegar báðir vellirnir verða komnir, við þurfum að losna við snjóin og það þarf að bræða þarna en þeir segjast treysta sér að koma þessu gervigrassi á sinn stað fyrir sumarið og efnið í stúkuna er ýmist komið eða á leið til landsins þannig að eins og ég segi þá voru þeir skuggalega bjartsýnir með að það var einhvern veginn snjór yfir öllu en þeir hafa verið með alltaf 100 manns á verkstað á þessu haustu og eru með 50 manns núna þannig að það gengur mjög hratt og vel. Hérna sjáum við þessa loftmynd sem virðist nánast gervileg vegna þess hvað þetta er magnað af því að það er búið að taka öll útisvæðin í leiðinni og það verður gaman að sjá þetta allt saman virkjast. Mörg ykkar eru þegar farin að kynnast bókasafninu og mér finnst gaman að heyra hjá krökkunum í hverfinu að þau einhvern veginn þegar þau eru á leiðinni í sund þá fara þau líka þess að kíkja á bækur og prófa það sem er á safninu og það er ekki bara venjulegt bókasafn, þarna eru líka plötur, vínilplötur, tónlist, alls konar fjársjóðir, það er að leigja upptökustúdíó og ég veit ekki hvað og hvað, þannig að kíkið endilega á það og það er opið frá 6:30 á morgnana, hugsanlega eina bókasafn í heiminum, ég veit það ekki, til 22 á kvöldin og mjög vel tekið á móti fólki, þannig að þið getur komið hérna þegar ykkur hendar og það eru alls konar rými og það var skorað á mig að prófa að leggjast hérna inn í þessa hérna kassa með fartölvun í dag og ég gerði það. Ég segi ekki að við sofnaði, ég var næstu sofnaði, þetta var eitthvað svo notalegt en þetta eru bara svona einhvern veginn staðir sem að toga í mann og hvetja til þess að maður sé, prófi, lesi og pæli. Krakkarnir kalla mötuneytið sitt mathöllina af því að hún lítur svolítið þannig út og það er bara svona svolítið alúð lögð við öll rýmin í þessu nýja skólahúsnæði og þetta er sem þetta eiginlega bara, maður veit ekki hvar bókasafnið endar, skólinn byrjar og sundlegin tekur við og það held ég að sé bara ótrúlega spennandi fyrirbæri og þetta er bara fyrir okkur til þess að prófa að kynnast. En við erum að tala um íþróttur og útivist. Hérna erum við komin á arkitektateikninguna af útsýnispallinum upp á Úlfarsfelli. Mér finnst það eiginlega mikið skemmtilegur eins og að virka í raun, sérstaklega þegar alvöru fólk er komið þarna og þetta eru auðvitað að verða vinsælli og vinsælli gönguleið. Ég hef fengið ábendingar við þurfum að spá aðeins í stígnum, þetta er orðið svo vinsælt, þannig farin að tróða svolítið til og fekk hugmyndir alla leið frá Tíbet hvernig væri einhvern veginn hægt að gera það. Strákar í 6 ára bekk eða 7. bekk koma málið við mig í hádegismatnum í gær og vildi að við myndum skoða að koma svona hverfaskíðabrekku eins og er í Breiðholt og Grafavogi hérna í hlíðum Úlfarsárdals og ég setti það strax í skoðun hjá Atla Steini sem er yfir Gufunesbæ í Grafavogi og heldur utan hverfaskíðabrekkurnar. Þannig að það vantar ekki hugmyndirnar hjá krökkunum hérna í hverfinu en
Það sem kannski fáir af að frétta af en búið að vinna undanfarið misseri á borginni að svæðið austan af Úlfarsárdal og Grafarholti sem við köllum Austurheiðar, hlutaði kallað Hólmsheiði, að það búið að gera það sem kallast rammaskipulag. Það svona heildarsýn og framtíðarsýn hugsunum þetta hverfi sem gott útivistarsvæði. Það gott í dag en borgin hefur hug á því að byggja það upp í áföngum fyrir ólíka notendahópa, hestafólk, þarna eru þegar komni nokkri reiðstígar, gönguskíði, þetta yrði þá eitt af svæðunum þar sem væru gerð spor reglulega og fólk þekkti þær gönguskíðaleiðir, fjallahjól, torfarihjól, göngu, skokk, sveppatínslu, berjamó, ferðaþjónustu og fisflug. Það fisflugvöllur þarna í dag og það búið að skilgreina legu helstu vegtenginga, göngu, hjól og reiðleiða og hugmyndin að tengja þá þessi hverfi við þetta gríðarlega stóra raunar útivistarsvæði. Þið sjáuð bara hvíta flekan hérna miða við byggðina í Úlfarsárdal til samanburðar. En það ýmis þjónustefni sem við kannski sjáum ekki og heyrum ekki af nema hana vanti. Ég að tala velferðarþjónustu, heimaþjónustu og alls konar þjónustu við börn og sérstaklega börn og eldra fólk sem út allt í borginu auðvitað en sinnt frá þjónustu með austur úr Hraunbænum og Gylfaflötinni og þarna byggt á stefnu borgarinnar og við að endurskipuleggja þjónustu við börn í verkefni sem heitir Betri borg fyrir börn og að veita aukinn stuðning við börn inn í meðal annars í gegnum skólasamfélagið og þarna velferðarsvið að vinna algjörlega hönd í hönd með skóla- og frístundarsviði og við höfum trú á því að þetta geti nýst skólunum og börnunum sem þar eru. Við alls konar virkni og ráðgjöf og sérstaklega þjónustu við eldra fólk. Þetta nefni ég hér vegna þess að gleymistundum og það að hluta til vegna þess að starfsfólki í þessari framlínu stendur sig svo vel að við svona bara einhvern veginn, þetta bara hluta innum sjálfsagða veruleika þessi þjónustu sér til og hún rati til okkar. En það ekki sjálfsagt, við að sinna einum 1200 heimilum og einstaklingum á hverjum tíma í heimahjúkrun og heimaþjónustu til viðbótar við það sem gerur okkur að næst stærsta veitenda heilbrigðisþjónustu í landinu og eftir Landspítalanum, Reykjavík og borg. En það sem auðvitað kannski sýnilegri í okkar nærumhverfi eru skólarnir og skólarnir hér auðvitað í fyrsta lagi leikskólar, þar eru 430 börn eins og og við höfum verið að fjölga þeim plássum. 98% foreldra leikskólabarna í hverfinu telja barninu þeir líði vel og eru ánægðir með leikskólan sem eru auðvitað gríðarlega háar tölur en við sjáum það í könnun foreldra grunnskólabarna að ánægjan með grunnskólana í Grafarholti og Úlfarsárdal líka meiri heldur en að meðaltali í Reykjavík og það bæði varðandi viðmót og hvort að bæðinni sé mætt af sanngirni, hvort að foreldrar treysti sér til að mæla með skólunum við aðra foreldra, þáttöku foreldra í námi, hvort þið þekkið til stefnu skólans og líka hvort að þið telji stjórnendur vera til staðar í daglegu starfi. Þannig að þetta eru tölur sem að skólar hverfisins geta verið virkilega stoltir af og eitt af því sem að kom mér á óvart að Ingunnarskóli sem var fyrir ekki svo lengur síðan einn af stærstu skólum borgarinnar núna orðinn fámennasti grunnskóli hverfanna. Sæmundarskóli með 100 fleiri börn og Dalskóli með 400 börn og þeim fer fjölgandi hér, sumir segja með hverri vikunni, en allavega þurfum að búa okkur undir það að það fyllist vel í þennan skóla og eitt af því sem hefur kristallast bæði á fundi sem ég átti með fulltrúum foreldrafélagana og skólastjórnendum
að það eru áhyggjur af hvoru tveggja. Hér Dalskólamegin af því að það sé að fjölga og Ingunnarskólamegin að það sé að fækka. Því að allir þessi 3 skólar nota teymiskennslu, kenna því sem við erum kannski hefðbundið að hugsa sem 2 bekki með 2 eða jafnvel fleiri kennurum eða stuðningsfulltrúum og þetta er greinilega spennandi skólar að kenna í og vinna í og mjög mikið af áhugaverðri skólaþróun sem hérna í gangi og ég hef fengið að heyra fjölmörg dæmi það, þannig að skólarnir eru einn af styrkleikum þessarar hverfa. Það var líka verið að verða breytingar á utanumhaldum frístundastarfið, við höfum verið að sameina frístundamiðstöðvar hafa heildaryfirsýn en við höfum verið í raun að setja inn meira frístundastarf beint inn í skólana, þannig að núna eru komnar félagsmiðstöðvar inn í skólana, Sæmundarskóla, Ingunnarskóla og hér, hverja sig og ég hitti forstöðumenn frá þeim og fundi í morgun og skín eins og sólin og var mikill kraftur í þeim öllum og börn eru að taka mjög mikinn þátt, hvort sem á frístundaheimilum, í 10-12 ára starfinu eða í félagsmiðstöðunum og ég held að það sé ekki bara nýjabrum, ég held að það sé bara fullt af flottu fólki að vinna við þetta hérna. Nú það eru 36 börn úr þessum hverfum í skólahljómsveit Grafarvogs og það bæði einkakennsla inn í hverjum einum skóla fyrir þessa krakka og æfingaðstaða ákveðnu leyti í Ingunnarskóla. Ungmennaráð Árbæjar og Holta eins og það kallað eiga sína fulltrúa í Ungmennaráð Reykjavíkur sem hafa verið að gera tillögur og þetta hluti af svona valdeflingu ungs fólks sem við erum mjög stolt af í borginni. En allt þetta starf, allt þetta skóla- og frístundastarf að vinna eftir einn og sömu stefnunu sem að menntastefna borgarinnar sem nokkur ára gömul og það sem að maður heyrir úr öllum áttum að það að setja upp 200 milljóna þróunarsjóð sem veitir styrki til verkefna á hverju ári hefur gefið þessari stefnu mjög mikið loft undir vængina þannig að það mjög mikið degla í öllu starfi með börn, reyndar alla borg en maður finnir það bara áþreifanlega í skólunum hér í þessu hverfi. Aðeins framkvæmdir, það eru auðvitað gríðarlega miklar framkvæmdir sem fylgjast því að vera hverfi í uppbyggingu. Þar erum við bæði að tala svona innviði sem fylgja uppbyggingu hverfis eins og götur, stígar og lýsingu. Þar höfum við verið að setja okkur það markmið að frágangur borgarlands fylgi frágangi einstakra lóða. Það verið að gera endurbætur á veginum inn með Úlfarsvelli, það verið að setja upp LED-lýsingu á þessu ári og svo eitt risastórt verkefni sem lítur að Leirtjörninni sem að hefur undanfarin ár ýmist horfið eða fylst og svo hefur verið moldrók þess á milli að það hefur verið að stabilisera yfirborðið þar gera viðhalda grænu svæði þar í kring og svo verður svona byggt í ákveðnum kransi og ég hef leyft mér að orða þannig að hverfi muni eignast svona sinn hljómskólagarð með tjörn og mjög skemmtilegu svæði þar í kring. Leirtjörnin sé bara ekki alveg komin inn í huga fólks sem það frábæra svæði sem að það verður fyrir allt hverfið. Hér afskaplega verkfræðilegt yfirlit yfir þessar framkvæmdir eins og staðan var í lok janúar síðastliðin. Bláar línur eru steyptar gangstéttar, rauðar eru hellulagnir og þar fram eftir götunum það þarf einfaldlega að hafa þetta yfirlit til að fylgja eftir uppbyggingun í hverfinu þannig að við göngum frá með uppbyggingaraðilum jafnóðum. Hérna sama mynd bara aðeins nær. Nú við erum búin eiginlega að tala sundlaugina menningarmiðstöðin og bókasafni sem opnaði í lok síðasta árs og hér svona daðrað við þessar dagsetningar. Þeir voru meira sér heldur brattari þegar við töluðum við þá í dag verktakarnir en
ekki segja að bara væntingastjórnin sé svo að þetta veri klárt í sumar og svo eftir því sem það gerist þá fyrr að þá verðum við þeim glaðari og svo inni æfinga aðstæðan fyrir haustið. Það eru einhverja viðhaldsframkvæmdir í Ingunnarskóla og Sæmundarskóla á þessu ári. Nú hverfi mitt hugmyndasöfnum með rafrænni kosningu sem hefur verið að stækka hvað þáttöku varðar, reyndar líka hvað fjármagn varðar undanfarin ár. Við heyrðum töluverða umræðu það að undanförnum árum að Grafarholti væri bara að dóminera og bara hirti öll þessi verkefni og Úlfarsárdalurinn yrði undir. Hvort sem það þeirri umræðu að þakka eða ekki, að þá sýnist mér að Úlfarsárdalurinn hafa verið ansi duglegur að taka þátt í ár. Allavega eru fullt af fínum verkefni sem tengjast Úlfarsárdalnum, allt frá Æslabelg í Leirdal, fjallahjólastígum upp og niður Úlfarsfellið og grill og göngustígar, en hér líka körfuboltavöllur við Ingunnarskóla og trjárækt í dalnum og auðvitað nýtast öll þessi verkefni öllum í sjálfu sér en bara til að nefna að Æslabelgin eiginlega unnu þessar kosninga ef einhver vann þær þegar voru bara kosnir Æslabelgir út alla borg og ég held að Grafarvogsbúar hafi kosið 3 gott ef þið kosið ekki 2, einn í Grafarvogsmegin og annan Úlfarsárdalsmegin sem að verða þá í Leirdal annars vegar og hjá hverfinu við Reynisvatn og Sæmundarskóla hins vegar. En ég var búinn að nefna þessi verkefni aðeins samgöngur. Við höfum verið í töluvert stóru verkefni alla borg sem miðar að því að færa bensínstöðvar út úr hverfunum og hafa þær sem eftir verða við stofnbrautirnar og nýta land með öðrum hætti og þeir sem hafa fylgst lengi með umræðinu upp í Grafarholti muna að bensínstöðin við Ingunnarskóla hefur verið eitur í beinum margra og við náðum samningum sem við samþykktum í borgarráði á síðasta borgarráðsfundi að hún fari. Þannig að hún mun þá heyra sögunni til og lóðin einfaldlega bara skila til borgarinnar. Í staðinn kemur dæla eða dælur við KFC sem mun skárri staðsetning fyrir bensínstöðlu heldur en þarna á milli frístundastarfsins og skólans. Við erum að innleiða hámarkshraðaáætlun inn í hverfunum. Það eru þó nokkuð margar götur 30 og 40 samkvæmt þeirri áætlun í þessum tveimur hverfum. Kristnibrautin sunnan Kirkjustéttar fer úr 50 í 30 í öðrum áfanga sem á að innleiða næsta sumar og Þorláksheiðin líka. Mýmisbrunnur niður í 40, Fellsvegur norðan Haukdalabrautar úr 50 í 40. Það geta orðið einhverjar smávægilegar breytingar á þessu, þetta eru svona megin línurnar. Ég veit að ýmsir íbúar sem hafa verið í sambandi við okkur hafa viljað að við gengjum ennþá lengra og verðum róttakar í þessu út frá gönguleiðum barna og svo framvegis, en ég held að þetta séu mikilvæg skrefi rétta átt innan hverfana. Þetta er að kynna sér allt í ítarlegu máli í hámarksáætluninni sem á netinu, en ef við tökum framkvæmdir og skipulag þá er þetta mikil uppbygging út allt í borginni, ekki síst hér í þessum hverfum. Hér er verið að klára námsmannaíbúðir við Kapellu og Klausturstíg, kláruðust að stærstum hluta í fyrra ef ég kann þetta rétt. Það voru líka klárast íbúðir við Lofnarbrunn 1-7 og upp við Silfratjörn flutt inn. Ég held að þetta hafi verið 500. íbúðin sem að Bjarg afhendi og þær eru langflestar í Reykjavík. Það eru síðan að klárast líka viðbótar námsmannaíbúðir í apríl núna, líka á Kapellu og Klausturstíg. Og síðan það Leirtjörnin. Þetta eitt aðal uppbyggingarsvæðið sem í gangi núna og hér sjáum við götunöfnin
og það sem rautt, sem þó bara Silfratjörnin þarna, þar framkvæmdin lokið. Það sem grænt, þar eru framkvæmdir í gangi, og þar sem blátt, þar búið að samþykkja skipulagið en framkvæmdir eru ekki hafnar. Og þetta eru eins og Rökkvatjörn 10, 3 og 5, Jarpstjörn 5, 19, Silfratjörn 1-15, Gæfutjörn sem var nú langt komin, Rökkvatjörn 1 sem svolítið mikilvæg lóð, þarna á að vera meðal annars verslun og þjónusta og jarðhæð, og svo eru þetta inn á milli, okkur telst til að séu 63 íbúðir í byggingu sunnan Skyggnisbrautar, þannig heilmikið að gerast. Í Reynisvarsás eru sömuleiðis, þær lóðir sem eftir eru reyna að klárast, til þess að segja það bara á svona einfaldan hátt, myndi ég halda. Og upp við Leirtjörn sem rætt þá verið að byggja líka, og Rökkvatjörn 2 þar á meðal, 52 íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem koma þar. Það eru við Skyggnisbraut 21-23 verið að byggja 34 íbúðir, og síðan búið að ákveða það að það verði skipulagt stærra svæði hérna við Leirtjörnina, þar sem verði meðal annars byggt og opnað á íbúðir fyrir eldri borgara. Það að hluta til í ljósi þess að það að fjölga hratt börnum hér í þessum skóla. Hérna eru smá útlitsmyndir sem fylgdu Leirtjarnar útfærslunni, en síðan eru það hallarnir sem hafa verið til umfjöllunar. Þar voru hugmyndir í nýju aðalskipulagi að hafa hreint atvinnusvæði. Það leist íbúum hér ekki á, þannig að það var fallið frá þeirri hugmynd og haldið inni að þetta væri blöndubyggð með meiri áherslu á íbúðarhúsnæði, og deiliskipulagsvinna við þennan reit þá næsta skref í því ferli, en hún ekki hafin á þessari stundu. Aðeins bara aðalskipulagið og hvaða breytingar voru. Það var sem þá ekki gerðar breytingar í tengslum við atvinnusvæðin, en það voru sett inn svæði hér sem gæti verið framtíðar íbúðar uppbyggingarsvæði, ekki á græna ásnum sem gengur hér í gegn. Það ekki að fullu verið tímasett og að talsvöru leyti í einkaeigu, þannig að þar ýmislegt sem óklárað áður en að það færi í gang. Aðeins svona í þessu ytra umhverfi, að við endan á Básum, að þar hefur verið í skipulagsferli 1 eða 2 atvinnulóðir. Þessi hverfiskjarni við Leirtjörn sem við fjölluðum aðeins upp áðan, að hann getum við fjallað aðeins betur og svo það M28 sem þá þetta viðbótarsvæði við Leirtjörnina, og M22 sem þetta blandaða svæði þar sem að falli frá að hafa hreint atvinnusvæði. Þetta gamla skipulagið sem var þar, en það ljóst að það verður tekið til einhverjar endurskoðunar. Það gert ráð fyrir kirkjugarði í Hamrahlíðarlöndum undir Úlfarsfelli, og hann verði útfærður þannig að hann henti líka til ákveðnar útivistar og svona kyrðar, og reikna með að hann verði tilbúin til notkunar á næsta ári. Það má segja að flest þessi verkefni komi saman í einum brennipunkti í því sem við köllum græna planið, sem býsna stór fjárfestingaráætlun borgarinnar til næstu ára, til næstu 10 ára, með áherslu á allra næstu ár. Þetta voru áherslu borgarinnar sem viðbrögð við COVID, en við erum auðvitað líka að horfa til loftslagsmála og þeirra stóru áskoruna sem við stöndum frammi fyrir í því. Við gerum ráð fyrir því að næstu 10 ár sérstaklega verði
áratugur þar sem að Reykjavík mun vaxa mjög kröftulega. Við höfum verið á mesta vaxtarskeiði sögunnar síðustu 5 ár, en teljum að við höldum því áfram og gott betur. Við munum vaxa mjög kröftulega og í skipulaginu liggja fyrir áætlanir hvar þessi uppbygging verður. Þannig að dveljum kannski ekki meira við það, en mér langaði að nefna að endingu að við erum síðan að gera hverfi fyrir hverfi hverfaskipulag sem heildarsýn á viðkomandi hverfi, skipulagsplagg sem kemur í staðinn fyrir þessi mörgu deiliskipulögu eins og þau eru kölluð, á að einfalda hluti eins og það hvað má gera í mínu hverfi, má ég setja kvist, má ég bæta við húsi á lóðinu minni, má ég byggja aðeins við. Í mörgum hverfum erum að segja já, ef það innan við 50 fermetrar eða innan við 100 fermetrar, má ég bæta við auka íbúð, já, ef það innan þessara marka, í staðinn fyrir að hver og einn fyrir að ráða 1, 2, 3 arkitekta verkfræðing og leggja inn með ærnum tilkostnaði mikil plögg og fá þetta einfalda, þannig að fólk viti, getur bara að fara á svo kallega hverfis, skipulag sjá og séð bara hvað ég má gera í hverfinu mínu. En þarna eru líka þá ef við sjáum að það vanti börn í eitthvað skólahverfi, þá þetta að skoða það í svona einhverju heildarsýn, hvernig þetta bregðast við því, vernda grænusvæðin og þar fram eftir götunum. Þetta sem þetta fullu í nokkrum hverfum og það kemur að þessum hverfum á næsta ári eða þarnæsta ef ég man þetta rétt. Nei, það strax í lok þess árs, já, og svona vinnum okkur skipulega í gegnum þetta. Ég held að svona þessari yfirferð sé að mestu lokið. Það var reyndar eitthvað grallaraspói sem að sendi mér 3-4 myndir frá liðnum árum til að minna mig á hvað ég var orðinn gamall og hverfið væri ungt, en það var frá því að við Siggi vorum að taka fyrstu skóflustunguna með Fram sem virkar bara eins og hafi verið í gær, þó að þessi hús séu komin úr rigningaslappinu. Mér minna að það hafi verið svona mikið leðja þegar við tókum skóflustunguna að Dalskóla og reyndum samt að klappa fyrir því, og Kristín kom með skegg síðan. Opnuðum brúna og svo þegar þetta barn tók fyrstu skóflustunguna Sæmundarskóla, en þetta lítur að vera fyrir mjög löngu síðan, og þessi krakkar eru líklega komin í háskóla í dag eða hvað. En þetta var yfirferðin, gaman að sjá hvað eru mörg mætt og ég sannarlega tilbúin að reyna að svara spurningum eftir bestu getu hér eftir hin erindin. Takk. Takk fyrir þetta var mjög skemmtilegt og gaman að sjá. Ég sérstaklega ánægð sem íbúi hann rétt hjá bensínstöðinni upp í Grafarholti að hún sé að fara. Ég mjög glöð með það. Herðu, næst hérna smá myndband, skemmtilega myndbandur frá Helgu Friðriksdóttur dalinn, heitir Dalurinn minn, sveit í borg, og ég held að ég ýti bara eitthvað áfram og það gerist eitthvað. Gjörðu svo vel. Ég bjó nú lengi í Hafnarfirði og tók síðan ákvörðun að flytja til Reykjavíkur og það gengur illa einhvern veginn að finna réttu augnina. Og allt í einu fekk ég svona einhvern veginn bara, hvað mig langar að skoða eitthvað ferskt og fallegt og nýtt. Kíkið þá fyrst skipti á 113, sé hús sem bara nýkomið sölu, nýbyggt, fyrir að skoða íbúðina og algjörlega fjall fyrir henni. Vegna þegar ég stóð bara semst í garðinum, að þá horfði ég yfir þennan dal. Það var svona kannski það sem náði mér inn, þannig að það var þessi dalur. Ég vissi næstu ekki hvar eiginlega Ólafsdalurinn var fyrir ég fór að skoða fasteignina mína. Ég hélt einhvern að vera alltaf lengri burtu, sko. Það hafa allir svona sínar þarfir fyrir útsýni, til þess mitt hefur ekki verið fjallasýn, heldur vassýn. Það sé ef ég get séð í sjó eða vatn eða á, að þá líður mér rosalega vel. Ég er með hund
og maður þarf að reyfa undir sinn, þannig ég labba alla daga ársins í þessum dal. Ég er líka að vinna í hverfinu mínu og svo fannst mér þetta pínu heillandi að vera í nýju hverfi og geta tekið þátt í að móta það. Mér dreymir svolítið það að þessi nýja hverfismiðstöð okkar geti orðið svona miðja, sterk miðja fyrir þetta hverfi sem fólk vill sækja í og vill sækja eiginlega félagskap í. Við eigum þetta allt saman. Mér finnst ég eiginlega orðin pínu sjálfbær eftir í flutti vegna þess að ég myndi segja 80-90% af mínu svona daglegu þörfum eru leystar inn á nokkur 100 metra frá heimilinu. Og mér finnst það rosalega sjálfmennandi og mér finnst ég bara upplegið sér að græða tíma eiginlega hverjum degi út af þetta er allt þarna einhvern veginn við hendina. Eina sem vantar er gott kaffihús. Mér finnst ósvalega gaman að sjá þegar borg eða bær leggur metnaði að reisa fallega byggingar fyrir börnin sín og sem eru í fallegu umhverfi, þannig að þau fá að kynnast fallegu umhverfi og læra að meta hvað það þýðir. Þannig að það er fullt að tækifærum hana. Þetta var skemmtilegt. Þá ætla ég næst að bjóða velkomin Sigurð Inga Tómasson, formann Fram. Gjörðu svo vel. Gott kvöld, kæru framarar segi ég, því að ég ætlast til að allir sem að verða í þessu hverfi verði framarar fyrir eða síðar. Nú við erum að sjá fyrir endan á lengsta meðgöngutíma sem að þekkst hefur, 14 ár, frá því að við ætluðum að fórum skipuleggja að vera að fara hingað fyrst og hafa nú gengið á ýmsu og marga dagsetningar nefndar og ég er ekki hissa þó borgarstjórinn sé hræddur við að nefna dagsetningar í þessu sambandi. Þannig að það er, en við bindum miklar vonir við samstarfi íbúana og hlökkum til að koma og erum búin að gera það lengur og við erum búin að búa við það í áratug og meira að vera á 2 stöðum sem er mjög erfitt. Nú Fram er með elstu íþróttafélögum á landinu, verðum 114 ára í maí. Ég er búin að vera Framar í tæp 70 ár, þannig að þið sjáuð hvernig tíminn líður, en þeir ætla svo bara að taka við og kynna félagið, hvað það er stofnað og hvernig og íþróttastjórar Fram. Gjörðu svo vel. Komið þið sæl, Þór heiti ég er íþróttastjóri Fram og hef starfað hérna hjá Fram síðan 2001, þannig að ég er búin að vera í þessu starfi núna í 20 árum. Daði er hérna með mér, hann hefur verið íþróttafulltrúi hérna í Grárholti og Lósadal og herra, á ég að tala í þetta betur hérna. Hátt og snjallt, já. Þannig að ég eins og Siggi fæddur og uppalinn Framari úr Saðamýrinni og hérna hefur verið í Fram alla ævi og hérna náði því að spila blak, körfubolta, fótbolta og handbolta fyrir Fram. Þannig að það er svona minn bakgrunnur í þessu Fram. Við ætlum aðeins að kíkja svona bara stutt og hlaupa yfir sögu félagsins. Siggi kom inn á það, Fram er stofnað 1908. Við hefum afmælið þá núna 1. maí. Hver veit nema afmælið verði haldið hér. Ég ætla ekki að lofa því, en hver veit. Fyrst Fram með stofnanir í bæ og held ég aðlega á Grettisgötunni og Njálsgötunni. Fyrsta félagsaðstæða félagsins var árið 1946 við Sjómannaskólann í Skipholtinu, þar fyrir neðan. Þar voru við, þarna eru myndir frá því svæði. Þarna náði ég aldrei að mæta á æfingu, en þessi völlur síðan, þið mistuð af, þið sjáu þetta hvíta hana, að menn kvörtuði yfir því að völlurinn var notaður á tímabili, þarna var hann notaður fyrir síld, eins og þið sjáuð.
það var semst mikil veiði hérna og þetta svæði þótti mjög hentugt til þess að geyma síld. Þannig að síldin var sett þarna. Margir halda því fram að völlurinn hún hefur farið aftur verulega eftir þetta. Hann hefur orðið harður og vondur. Þannig gömul mynd bara frá félagsheimilin okkar í Skíbolti, en þetta var semst okkar fyrsta félagsheimili þarna. Félagið flutti svo árið 1972 í Sagamýrina og þar höfum við verið síðan, þannig að þið sjáu það að þarna höfum við verið í 50 ár núna á þessu ári. Þannig okkar fyrsta félagsheimili og vellitið þannig tilbaka. Nó með söguna kannski, en við hófum starfsemi hérna í Grafarholtinu og Ólafsdal, en raun og veru í Grafarholtinu fyrst, og það var árið semst haustið 2006. Þá komum við hérna inn og hérna fengum aðstöðu í Ingunnarskóla, notuðum síðan Leirdalinn hérna hinum megin. Síðan fengum við inn í Sæmundarskóla, höfum notað þar íþróttaaðstöðu, og árið 2011 þá fengum við, það var kannski mesta byltingin hérna, að fá aðstöðu fyrir knattspyrnu síðan hérna, og það völlurinn sem hérna fyrir utan hjá ykkur. Hann semst núna að verða þá 11 ára gamall. Við skrifum undir samning hérna 1. maí 2008 að flytja í Dalinn, og stefnan var á því að við myndum vera fluttið hingað 2011, en það breytist nú út af ýmsu. Það var strax rosa mikið góð þáttaka, getum við sagt, af börnum hérna í hverfinu. Það var bara erfitt aðstöðulega séð. Við vorum út allt og reyndum að nýta okkur alla þá aðstöðu sem við vorum, og svo vorum við náttúrulega að reyna að flytja krakka í Sagamýrina. En í dag erum við með svona 1200 iðkendur á ári, og stæðstu hlutin í handbolta og fótbolta og svo í taekwondo-inu. Síðan höfum við strax frá upphafi, síðan 2006, verið með reynda að vera með alla þá starfsemi sem var í Sagamýrinu, að flytja hana yfir hérna í hverfið, hérna efra, og náðum að setja á sumarskóla og íþróttanámskeið fyrir lítilbörn, og síðan höfum við í rólegheitunum sett upp skokkhóp og blaghópa og ýmislegt eftir því sem að aðstæða hefur leyft. Það sem hefur kannski alltaf á þessari periódu staðið okkur fyrir þrifum, það raun og veru einhver félagsaðstæða hér í hverfinu, það einhver staður til að vera á. En það að breytast. Þannig bara sjáum við myndir aðeins úr starfinu. Taekwondo-ið hefur haft aðstöðu hingað til í Ingunnarskóla, og við höfum verið að bæta við okkur hópum í hérna, þannig kemur íþróttaskóli barnana. Við höfum verið vandræðabreyta með það í vetur, að reyna að halda því út af ýmsum atriðum. Þarna eru skokkhópurinn okkar, hann hefur haft aðstöðu í Leirdalnum. Húsinu sem byggðu var þar, hann hefur verið virkur alveg frá því 2006, og þá byrjuðum á hlaupum sumardaginn 1. til dæmis, en þessi hópur er nokkuð virkur og fer stækkandi. Þessi hópur, blaghópurinn okkar, hann hefur verið að stækkaði þangað til að hann gat ekki stækka meir. Það er ekki hægt að komast inn í þennan blaghóp, það er ekki meira pláss, og hann, það getur hann ekki bætt við sér fleiri iðkendum, en það stendur nú til bóta. Og stelpurnar hafa til dæmis tekið þátt í Íslandsmótinu í blaki núna. Þannig að skíðadeildin okkar raun og veru bara með aðstöður upp í Bláfjöllum. Þar eigum við skíðaskála, en hann nú lítið notaður, þar sem enga lyftur við hann, en krakkarnir okkar hafa verið að æfa hjá Ármanni, eða með Ármanni. Fram auðvitað gamalt og rótgróið félag. Við afreksstarfið okkar, þar erum við með meistaraflokka í handbolta og fótbolta, auk þess að vera með U-lið í handbolta karla og kvenna, og í fótboltanum höfum við verið með Úlfalið, sem lið sem tekur þátt í fótboltakeppni. Þannig að
við erum mjög spennt fyrir því að koma með þessi afrekslið okkar, þar sem við höfum auðvitað að spila alla okkar leiki í Safamýri, að fá að koma með þessa afreksflokka hérna upp í þessa nýju aðstöðu sem við erum að fara að sjá mjög fljótlega. Strákarnir komist upp í efstu deild núna í síðastliðið haust, þannig að nú fáum við þá hérna á grasið í sumar og stelpurnar, þannig er stelpurnar okkar, það eru í annarra deild og þetta er svona verkefni sem við höfum verið að vinna og reyna að byggja upp og munum vinna áfram, að reyna að styrkja kvennaknattspyrnuna innan fram og hún hefur verið fyrst og fremst hér í Úlfarsárdalnum. Uppbyggingin hefur farið fram hér en kannski ekki í Safamýri. Þarna eru strákarnir okkar í handboltanum. Þeir eru kalla lið í efstu deild og eru eitthvað að brasa núna, vonandi komast þeir í úrslitakeppnina. Stelpurnar okkar í handboltanum hafa verið okkar kannski stolt félagsins núna í mjög langan tíma og hafa unnið ótal titla og svo framvegis. Þessar stelpur fáum við að sjá á fjölunum hérna út í íþróttahúsi næsta haust, það er klárt. Þannig svo kannski hlaupum við yfir í húsið að hérna, eins og við sáum áðan, að þá tók Dagur fyrstu skóflustunguna. Hún fannst að vera í gær, ég er alveg sammála honum. Þetta er ótrúlega stutt síðan að við stóðum að núti og mókuðum. Það er eiginlega bara rétt COVID á milli, sko. Það var allir bara verið í dofnir síðan. En verkefnið hefur gengið, sko. Framkvæmdirnar hafa mestu gengið vel og það voru svona smá hnökrar á þessu í byrjun, uppsteypu og húsinu lauk hérna áramótin 2020. Svo gáttum við lokað húsinu 21 núna síðastliðið sumar og komið því á. Í síðasta sumar var gengið frá torginu hérna á milli húsana, bílaplaninu sem er fyrir aftan íþróttahúsið og svona mestu leyti á lóðinni hérna í kringum okkur. Nú og það má segja að svona síðastlið ár, svona rúmt ár, hefur þetta verk gengið gríðarlega vel. Það hefur verið góðu kraftur í öllum gangi. Við getum svona montað okkur eins og Dagur var í dag að taka myndir. Þetta er svona staðan í dag, þið sjáu þarna torgið okkar og húsið og inn í salinn og þetta er svona staðan núna í febrúar 2022. Eins og Dagur sagði þá er þetta ótrúlega flott hús og við erum alveg mjög stoltir af þessu húsi í sjálfsér hvernig þetta fór og erum verið gríðarlega spennt fyrir því að komast á einn stað í Úlfarsárdalinn og það verður stutt í það. Í sumar var farið inn var grasæfingasvæðið okkar klárað hérna niður í dalnum. Það er 17.300 fermetrar. Það er lagt vökunarkerfi í þann völl og það er búið að girða hann af og raun og veru klárað þetta verkefni. Það var sáði hann dálítið seint, þannig að hann verður ekki notaður væntanlega í sumar, en sumarið þar á eftir þá getum við notað hann á fullu. Það má segja að eins og ég sagði á hann, þetta hefur gengið mjög vel og þarna hafa komið að þessi aðilar, þetta GG verk sem hefur verið verktakinn og Reykjavík og svo fram, að menn hafa raun og veru sett gríðarlegan kraft í það að reyna að láta þetta ganga vel og allir þarna hafa raun og veru lagst á eitt að ná þessu markmiði sem var sett. Það var talað einhvern 15. Maí einhvern tímann og Dagur vildi ekki segja neitt á hann en ég ákvað að setja þetta niður. Menn svona í haust þá settu menn sér markmið að reyna að ná fyrsta heimaleik, svo kom það í ljós núna í janúar að hvenær fyrsti heimaleikur er og fyrsti heimaleikur er 20. apríl og þá sögðu verktakarnir ok, þá bara stefnum við á það. Hvort það gengur, ég ætla ekki að lofa ykkur í.
En það búið að bjóða út gervigrassið á alvöllin og það búið að ganga frá því og stefnan að við reynum að koma honum á í apríl. Svo set ég aðra dagsningu hérna að afhendingin á íþróttamiðstöð framverði 9. maí. Ég ætla heldur ekki að standa við það, en ég vona þetta. Og það raun og veru allir sem að ætla sér að reyna að standa við það. Það verður svo bara komið í ljós hvort það gengur. Í sumar verður svo farið í frágang á öðrum lóðahlutum hérna í kringum húsið, hérna fyrir neðan sundlaugina, milli knattspyrnuvallana og svo framvegis. Þannig að borgin mun halda áfram að klára þetta verk hérna. Hérna koma svo svona myndir af svæðinu, það sem að kannski bætist við þarna að þið sjáuð hérna einhver fellíki hérna við hliðina. Dagur var ekki með á sínum myndum, en hérna það knatthúsi sem við erum alltaf að bíða eftir líka. Ég ætla aðeins að fara yfir það eftir. Þannig að það nefnilega hér að inn í samningnum við borgina var talað að við fengjum knatthús og það sem við erum búið að gera í því að það búið að forhanna á húsið, það búið að staðsetja það og það rúmast inn á því skipulagi sem til Þetta knatthús sem 76-52 metrar, tæplega hálfu fótboltavöllur. Samkvæmt samningi á þetta hús að vera dúkhús. Þar verða hlaupabrautir og göngubrautir inn í húsi sem hægt að nýta sér. Og síðan var einhvern tíma rætt það að þetta hús fullt knatthús. Það hins vegar alveg búið að slá það út af borðinu og það verður ekki stækka þetta knatthús í framtíðinni. Nema þá, það bara ekki pláss, þannig að það kemur ekki til. Nú, þessi framkvæmd ekki fjármögnuð og hefur ekki farið fyrir borgarráð, þannig að nú vonum við auðvitað að næst þegar þessi áfangi klárast að við klárum að setja þetta á dagskrá, þannig að við verðum ekki samningaviðræðum næstu 10 árunum að koma þessu upp. Það svona okkar ósk í þessu. Nú, svona að lokum þá bara staðan svo að íþróttamiðstöð Fram opni í maí 22. Framkvæmdum við íþróttahús og þetta mannvirki ljúki í sumar. Fram flytji endalega úr Safamýrinni þegar framkvæmdu líkur og við verðum komið með allt félagið undir eitt hatt núna í lok sumars. Þannig að í haust verðum við öll á einum stað í íþróttamiðstöð Fram hérna hinum megin í alveg stórglæsilegri byggingu. Og það sem að við vonum líka að það verði komið plan það að vélaskemman og knatthúsið verði komið á dagskrá og ég set þarna myndina því tengibyggingu hérna úr íþróttahúsinu og yfir í knatthúsið. Þetta nú bara svona tímalína sem að því að við erum búin að halda þennan fyrirlestur svolítið oft sko. Eiginlega alltaf höfum við verið að segja svona hvað við vonumst eftir. Núna getum við staðið hérna og sagt og vonandi verður þetta bara síðasti fundurinn þetta. Þetta komið, þetta að verða tilbúið og þetta stórglæsilegt. Þannig að sjáum við eina mynd af völlunum og yfirlitinu sem við Það ekki hægt að segja annað en þetta sé vel heppnu framkvæmd eins og Dagur fór yfir áðan, skólinn, menningarmiðstöð, sundlaug og þetta það sem við sjáum í raun og veru núna tækifærin í. Nú erum við komin öll á eitt stað, þarna erum við með gríðarlega flotta aðstöðu, við getum boðið íbúunum upp á fyrsta flokks aðstöðu. Þannig sjáum við tækifæri í að efla okkar til dæmis almenningsíþróttadeild, við sjáum tækifæri í að efla aðstöðu fyrir eldri borgara og aðra íbúarunur í hverfinu. Hérna erum við komið sundlaug, bókasafn, íþróttahús. Inn í íþróttahúsinu þetta hlaupa, það hlaupabraut inn í húsinu allan hringinn eða göngubraut, þar sem fólk gæti þá komið og gengið og nýtt sér húsið.
Þannig að það lyftingaðstæða, það litli salir sem undir torginu hérna, allt þetta býður upp á gríðarlega mikla möguleika. Góð félagsaðstæða, fundaraðstæða, það svo margt sem hægt að telja upp þannig eftir að verða vonandi skemmtilegi kappleikir bæði út og inni og það ekki að segja annað en að það sé bara vorið spenna í félaginu að komast í þessa aðstöðu. Ég er alveg sammála degi að þetta verður sennilega erfitt fyrir borgina að fara svo að tala við káaringana eitthvað annað og minna heldur en þetta sko. En gangið þeim vel. Þannig að sjáu þið völlin og ég vona það 20. apríl fyrsta heimaleik Fram við KR í efstu deild að við verðum þarna. Það svo lýgilegt við þetta að þegar við vorum að hlæja þessu í haust þá sögðum við, já en hvað ef að fyrsti heimaleikur Fram verður kannski bara Fram KR og hvað er við að gera þá? Það bara gerist. Þetta sæn að himnum óan að við okkur takist þetta. Erum við komin? Já, við ætlum að sleppa þessu. Heyrðu, annars ég það bara, við Framarar erum með ótrúlega spenntir núna og okkur hlakkar gríðal mikið til að flytja og það verður alltaf erfitt að flytja en það allir ótrúlega spenntir fyrir þessu nýja stað og okkar framtíðasvæði. Takk fyrir. Jæja, takk fyrir þetta. Nú. Og þá gerist svona. Hvað gerum við þá? Panikurum. Það komið, já, ok. Þá ætlum við að opna fyrir spurningar og ég ætla að giska að þessi mæk sem fer hér sem að Bjarni ætlar að labba með salinn og ég minna á við erum í beinni útsendingu á netinu þannig að ef þeir eru með spurningar gefið mér merki en ég bið ykkur að vera hnitmiðuð og stuttur og svona koma ykkur beint að spurningunni og Dagur reynir að svara þeim þannig að en lykilatriði er að tala í mækin vel þannig að fólki sem heima heyri líka þannig að það verður ekki fara að svara spurningu sem svo enginn veit hver var. Annars ég vil segja að það komu spurningar á netinu fyrir fundin þeim verður öllum svarað undir spurningunni þannig að allir fái svar við spurningunum sín. Ok, einhver með spurningu? Það hérna aftast. Gjörðu svo vel. Og segja kannski nafn sitt og svona. Halló. Já, ég heiti Úlfar. Mér langaði bara að spyrja, kemur sána hérna? Þú stóð svona mikill fan. Það komið sána? Já, það einbað. Ég ekki viss að komið sána, nei. En ég mikill einbaðs og sána maður. Já, það var rétt eftir tekið. Einhverju fleiri? Já. Ég heiti Hanna og ég er með spurningar sambandi við verslun. Það að við erum búin að vera að biðja stóra búð, ekki svona litla sem allt vantar í og þurfum að keyra langt út í hverfi. Fáum við stóra búð, fáum við góða maturubúð, svo við getum labbað í og labbað tilbaka úr. Það eiginlega mín spurning. Takk fyrir spurninguna, Hanna. Ég vona það sannarlega og þá ertu að tala hérna Úlfarsárdalsmegin gerir ráð fyrir. Meðan annars bara. Já. Bara fyrir hverju það vantar alveg. Akkurat. Við vorum að ræða þetta á fundinum með íbúaráðinu áðan. Forsagan Grafarholtsmegin svo að það var gert ráð fyrir hverfiskjarna inn í miðju. Síðan eiginlega fyrir pennaglöp í aðalskipulaginu að þá höfðu menn ekki átt að sjá því að það var í raun óbeint leyfilegt að vera með búð í jaðri hverfisins líka og þannig kemur Nóatún fyrst síðan Krónan og þar með einhvern veginn var svona
botninu kippt undan því að hafa búð á besta stað inn í miðju hverfi. Þannig að hún hefur aldrei einhvern veginn náð sér og strik þar verslunin og við höfum svolítið svipaðar áhyggjur af stöðinni Úlfarsárdalsmegin að það ef við myndum leyfa búð í útjaðrinum að þá kæmi ekki svona góð hverfisbúð í göngufæri. Þannig að og þetta tengist þegar við sjálfsagt mörg heyrt af umræðunum hvort eða leyfa búð hjá Bauhaus eða ekki. Það svolítið þessi klemma sem við erum í. Ef við myndum leyfa búð við Bauhaus að þá ólíklegra atvinnuhúsnæðis fermetrarnir sem á skipulagi og til dæmis á jarðhæðunum í sumum húsunum sem að rísa núna verði að veruleika. Borgin hefur engin bein tæki til þess að pressa eða neyða verslunarreikendur til þess að koma sér fyrir í hverfinu en í gegnum skipulag getum við reynt að stuðla að því og það erum við að reyna að gera. Og vonandi skýra þessi mál bara sem allra fyrst því að þarf að vera góð búð í hverfinu að mínu mati. Hafa hverfisbúðir verið að virka almennt? Já og nei. Fyrir 30-40 árum voru hverfisbúðir á hverju horni. Í hverfinu sem ég ólst upp í Árbænum voru 3 hverfiskjarnar, þeir gengu bara allir nokkuð vel. Síðan kom tímabil þar sem að við völdum bara sem neytendur að keyra frekar í útjaðrana og þá eru til dæmis allir 3 hverfiskjarnarnir í Árbænum í vörn, 3 hverfiskjarnar í Breiðholti líka í mikilli vörn, en það margt sem bendir til þess að tími hverfisbúðana sé svolítið að koma aftur. Þá ég ekki bara að tala einhverja skoðun okkar í borgarstjórn eða hvað við erum að segja í aðalskipulaginu, heldur þá ég að tala það hvað þeir sem reka þessar stóru keðjur að leggja línunar með. Hvort sem það Krónan eða þeir sem eru með Netto, Kaupfélagið og Krambúðina að vinna með miklu minni verslanir og svona minni fermetratölur en það var á tímabili. Á tímabili þá sögðu þessar stóru keðjur við höfum ekkert að gera með minna helst ekki minna en 3000 fermetra, allavega ekki minna en 1500 fermetra. En núna eru þau með koncept sem gengur út á 600-800 fermetra, þannig að ég veit þetta ekki já og nei svar, þetta hefur komið í tímabilum en mér sýnist margt benda til þess að tími hverfisverslanina sé allavega einhverju leyti að koma aftur. Já, það ein aftast. Góða kvöldi, Hjörtur heiti ég. Varandi í framhaldi af þessu með búðirnar, þess að við vorum alltaf að versla í Bónus við Korputorg, það ekki hægt lengur búðinni farin. Sjálfur ég að kaupa mat og vörur í svona versluna fyrir svona 250.000 á mánuði. Ef ég að fara að kaupa þessa vöru úr lítilli hverfisbúð hér á svæðinu, þá það ekki sama verð. Þannig að verslun almennt hjá ungu fólki með börn og svoleiðis fer fram í þessum stóru keðjum, Bónus, Krónan og öðru svipuðu. Þannig að ég sé ekki, ég rætt við Bónus, þeir segjast ekki koma hingað á þetta svæði nema að vera með nægilega stóra búð til þess að þeir sjá sér hagi að reisa hana. Þannig að ef kemur einhver kaupmaður á horninu og vill opna hérna, þá ég ekki að sjá að fólk sé að fara að borga 300 skall fyrir eitthvað sem getur keypt fyrir 250 í stórmarkaði. Þannig að ég ekki viss að það taki stóðsvöð verslunarými verði í boði að það kom einhver að nýti sér það. Og meðan ég að keyra til dæmis í Bónus við hliðin á IKEA að því að fara í búð sem ekki þétt setin vegna þess að þeir íbúar sem voru að fara á Korputorg eru í Grafarvoginum og hérna út í Mosó. Þannig að ég að keyra raunveru þvert yfir alla borgina til þess að fara og gera það sama og ég var að gera á Korputorgi. Og það ekki til að draga umferð eða minnka útblástur. Takk fyrir. Ég alveg sammála því, það ekki gott ef að þú ert að fara allaveg í talningum í Garðabæ til að versla, við erum öll saman það, við viljum það ekki en eins og ég segi og var að rekja áðan að þá sýnist mér þetta vera svona og ef við viljum verslun inn í hverfinu þá eigum við að fara varlega að leyfa hana í útjaðri hverfisins vegna þess að þetta vinnur aðeins hvað gegn öðru og meira sé að Bónus að því nefnir þá keðju hafa verið að setja upp heldur minnibúðir eins og í Skipholt og víðar heldur en þessar svona stóru búðir sem þeir hafa þó líka verið að setja upp einu og eina eins og í Skeifunni, hún töluvert stærri.
Þannig að hvoru tveggja í gangi en tæki sem við höfum fyrst og fremst í gegnum skipulag að hafa áhrif á þetta, því við opnum ekki beinleiðis búðir. En ég átta á því að vandinn við viljum góða lágvöruverslun inn í hverfið. Ég held að sé að þetta nokkurn veginn sammála það. Ég verið fegin að að keyra hann klukkutíma. Já, einmitt. En 250 skall á mánuði, ég ætla ekki að kommentera á þetta, en ég get ekki stið, það mjög mikið. Já. Borðar gull. Fleiri? Já. Bára, bý hérna megin í hverfinu og vinn hérna í þessu húsi. Ég var að hugsa þegar ég var að tala bensínstöðvar. Hvenær verður hætt öllum þessum eldsneytisflutningum gegnum miðbæinn og út úr í gegnum alla Reykjavík? Þetta alveg svakalegt að sjá þessa bílinn niður í miðbæ. Já, það bara mjög góð spurning og hefur leitað á marga. Við í borgarstjórn erum býsna sammálum að við viljum gjarna losna við eldsneytisskemana út á Grandanum og losna við eldsneytisflutningarna. Ég held að það muni haldast í hendur við það að við fösum út bara sem samfélag notkun jarðefnaeldsneyti. Ástæðan fyrir því svo að kringum 2006-07 var danskt öryggis sérfræðifyrirtæki fengið til þess að meta áhættuna af mismunandi staðsetningum á olíubirgðastöðinni og þó hún virki mjög miðsvæðis og þetta hljóta leiða til akstursleiða í gegnum íbúðahverfi, þá var niðurstaða þeirra að þetta væri að meðaltali styttri akstursvegalengd heldur en miðað við aðrar staðsetningar sem væri hugsanlegar, þannig að þetta væri illskásta staðsetningin. Þannig að það svona bara stutt að svara við þessu, en skýrslan var mun lengri en þetta svar og að því að bensingeimar geta fyrst og fremst verið við sjó, að því að þaðan kemur þetta, en eitt breytist þó sem skipti verulegu máli áður en vöxturinn varð í fluginu, áður var allt flugvélabensin líka þannig í Örfiriseyni en núna út í Helguvík. Já, sæll dagur, ég heiti Valgerður. Ég geti kannski spurt að þessu niður í ráðsinn, en fyrst þú komst hérna á gríðarlega fjölgun sem verður á börnum hérna og alveg frá 0 til 5 ára, það ennþá fjölgun og hún meiri en í öðrum hverfum. Og ég hef heyrt á hérna bæði þeim sem að starfa hérna í leikskólanum og foreldrum og eins komst þú inn á þetta með foreldrafélagi og þau hefa áhyggjur af þessar gríðarlegu fjölgun. Mér langar bara að vita hvernig þið bregðist við henni og hérna hvort það sé einhver plön, af því að ég heyri að foreldrar hafa miklar áhyggjur af þessu í hverfinu. Já, fín spurning. Þetta eitt af því sem hefur komið upp á fleiri en einum fundi, bæði með foreldrafélögunum en líka með skólastjórnendum og Hildur sem hér skólastjóri og svolítið allt í öllu og hefur stýrt skólum alveg frá því að hann var í raun í litlum húsum, hefur verið að ræða þetta við mig. Það liggja ekki fyrir plön, en skóla- og frístundasvið komið inn í það með stjórnendum á öllu svæðinu að fara yfir stöðuna, átta sig á því hvað líklegt að fjölgunin verið mikil og hvað eru bestu leiðir. Ég held að við eigum ekki að slá fram einhverjum hugmyndum eða lausnum fyrir við erum búin að kortleggja þetta aðeins betur og eigum að geta fullvissað í raun skólasamfélagin að það verði ekki flanað að neinu, því að kannski einhver tækifæri í þessum miklu byggingum og samstarfi fram eða ég veit ekki hvað, þannig að það geta verið óvenjulega lausnir vegna þessar óvenjulega góð aðstæða hér að mjög mörgu leyti. En eins og ég segi, þetta meiri sér fyrir mig sem fylgst mjög vel með hérna og átta með á hvað var í gangi, þá ákveðin frétt að sjá að Ingunnarskóli sé orðin minnsti skólinn á svæðinu, af því að hann var eitt svo fjölmennasti í Reykjavík bara fyrir ekki svo mörgum árum. Þannig að þetta fljótt að gerast, þannig ég held að tíminn sé núna til að undirbúa okkur undir það ef að skólinn stefnir í, sem hann gerir, í að fara yfir 450 börn sem hann byggður fyrir og ég vil eitthvað umfram það. Ok, einhverjar fleiri spurningar? Já.
Já, sæll Dagur. Sæll. Velkomin í hverfu, gaman að bara þetta sé allt komið hingað flokksins eftir öll þessi ár. Ég vil bara þakka fyrir góðan fund og skemmtilega kynningar. Mér langar aðeins að spyrja M22. Hvenær hann svona fer á tekniborðið. Það greinilega þegar þessi glæsilega aðstæða er komin verður örugglega eftirspurn eftir frekari lóðum í hverfinu. Þannig að bara brýn ykkur að fara að huga því og eins og staðan er náttúrulega á byggingamarkaðinu líka. Þannig að það mætti, þú veist, flýta því með því að byggja þar. Takk fyrir. Já, takk. Ég hugsaði þegar þú stóðst upp, það væri nú ekki íbúafundur hérna í þessu hverfi á þess að þú staðir upp, Kristinn. En hérna, og takk bara sömuleiðis fyrir þinn góða hluti í þessu öllu saman á undanförnum árum. M22, það liggur sem fyrir að við sjáum fyrir okkur blandað svæði, ekki bara hreint atvinnusvæði, heldur einhverjar íbúðir. Og ég ætla að verða að taka þetta aðeins inn í þessa mynd sem að Valgerður og fleiri voru að ræða hérna varðandi barnafjölda hér, að því við vitum að þetta er svona 10 ára kúfur. Ef við lítum á það sem stort viðfangsefni núna vandamál, myndi illa tímasett uppbygging þar auka þann vanda, eða værum að sjá fyrir okkur heilt nýtt skólahverfi sem er hugsanlega óraunhæft með þessu. Þetta þurfum við bara aðeins að skoða og leggjast yfir með íbúum, absolutt, en þetta tengist líka þessu spurningum verslun í hverfinu og svo framvegis. Ég meina, hverfi þurfa að vera nægilega stór til þess að þessi nægilegt bakland fyrir íþróttafélag, verslun, þjónustu, innviðin eins og skólar þurfa að vera nægilega öflugir til þess að taka við þeim börnum til dæmis og þannig að við þurfum að hafa mjög margt undir þegar við erum að tímasetja uppbyggingu eins og þessa, en líka umfangið. Þú veist, hvers konar byggð, er þetta sérbýli þannig að það er ekki mjög mikil viðbót, eða er þetta fjölbýli og mikil viðbót og sterkt bakland fyrir þá starfsemi sem við viljum að þrífist hérna. Og þetta er spennandi pæling, þetta er alveg skemmtilegt svæði, þó að þessi svolítið hérna þurfi svona svolítið að pæli hvernig best verið byggt þar. Já, við hefum náttúrulega því fólki mikið að þakka, Kristinn. Við tökum frá fyrir... Þetta er nú stór vandamál fyrir aðra borgarbúa. Hérna, ég vil að biðja... Hér verður jarðað á framsvæði, mál sem kemur frá Val. Ég veit ekki hvað káringar ætla að verða jarðað. Það var staðið góð brandari fyrir þá sem er að fylgjast með á freiminu, en það glemist að tala í mæk, þannig að hann verður staðið bara síðan. Þetta var eins og nýtt vandamál sem við ekki hýrtum. Kjartan heiti ég. Mér langaði að spyrja almenningssamgöngunar. Nú fer borgarlínan svolítið langt frá okkur og það er bara eitt strætó sem kemur hérna og reyndar 2 núna, hann er búið að vera betri. En bara upp á að borgarlínan kemur hérna í nágrennið, það er náttúrulega margir sem sækja vinnu frá Akranesi eða Kjósinni eða eitthvað sem myndur hugsanlega vilja keyra að ystu stoppistöðunum. Verður einhver samgöngumiðstöð eða eitthvað byggt upp fyrir það móttöku svo að fólk þurfi ekki að fara inn í borgin á einkabílum? Já, ég fagnar nú þessari spurningu. Ég hef spáð því að áður en varir þá snúist umræðan hvað er borgarlína og af hverju er hún að koma yfir í það af hverju kemur hún ekki til mín og fljótt. Og það er alveg rétt hjá þér að fyrsti og annar áfangi borgarlínu hefur ekki teygt sig hingað upp eftir samkvæmt núverandi áformum, en það var þó rætt í samgöngusáttmálanum það að flýta leggnum eða áfangunum upp í Keldnaland og Blikastaðaland jafnvel, þannig að en sú útfærsla er svolítið eftir. Það er ágætis og ekkert óeðlileg pæling að velta fyrir sig hvort að verða einhvers konar samgöngumiðstöð sem ellendis kallast stundum park and ride, þar sem að þú til dæmis myndir keyra af skaganum og leggja einhvers staðar og taka síðan borgarlínuna í bæinn. Við erum eina land í heiminum sem er með ride and park. Þeir sem taka strætó af skaganum og geyma bílinn sín í Mosfellsbænum og keyra síðan í bæinn. Þetta er í alvöru svona sko. Og ég meina, ég hef aldrei heyrt um þetta.
En þetta væri áhugavert, en aðeins bara til þess að undirstrika að strætóleiðirnar munu líka njóta góðs af sérrimónum af borgarlínu, jafnvel þó að borgarlínan sjálf fari ekki út í alla anga vegna þess að sérrimin greiða líka leið strætó. Þannig að spurningin þín góð, við erum ekki komin á þann stað að ég geti svarað henni á einhvern konkrétt hátt. Já, við sjáum fyrir okkur park and ride eða sem bílastæðahús í tengslum við borgarlínu á einhverjum tilteknum stað og við erum ekki farin að ræða samgöngumiðstöðvar á þessu svæði heldur, en leið og við förum að skipuleggja Keldnalandi í talningum þegar Mosfellsbær fyrir að huga að Blikastaðalandi í tengslum við borgarlínuna, því að þessi svæði hanga alveg á tilvist borgarlínunar, að þá fer það að vera tímabær spurning. Myndi segja svona eftir 57 ár. Einhver fleiri? Já. Ég heiti Þórður. Já, það ein stutt ábending varðandi verkefni Hverfið mitt. Mér langar að svona koma því að mér finnst að Úlfarsfellið ætti kannski ekki að vera skilgreindur hluti af þessu hverfi. Þetta útivistarsvæði allra Reykvíkinga, vil ég segja, og nánast alls höfuðborgarsvæðisins, og það svona spurning hvort að þeir fjármunir sem að íbúar í þessum hverfum hérna, Grafarholti og Ólafsárdal, hafa úr að spila, hvort það mætti ekki hlífa Úlfarsfellinu við þeim fjárútlátum, og það væri bara inn á almennu framkvæmdafé borgarinnar. Nú, úr því staðinu upp, þá langar mig að óska framvörum vinum mínum til hamingju með aðstöðuna, og ég vona sannarlega að leikurinn 20. apríl geti farið fram eins og aðeins stemt. Þá koma þessi röndóttu Vesturbænum og það vel við hæfi, því að akkurat núna í vor þá eru 110 ár slétt frá því að fyrsta Íslandsmótið í knattspyrnu hófst með leik Fram og KR. Þannig að við endurtökum það bara. Fólk búið að vera að velta fyrir sig okkur þessi skýir á himnum. Þetta nefnilega skrifað í skýin, sko. Við heyrum það, en hérna, já, þú segir nokkuð. Varðandi Úlfarsfellið, þá skil ég nákvæmlega hvert út að fara. Ég fengi ábendingar í þess að heimsókn líka að það sé kannski tímabært að deiliskipuleggja Úlfarsfellið, þannig að við skilgrunum betur hvar eigi að vera stígar, eigum að hafa einhvers staðar aðstöðu fyrir fjallahjól, eigum að hafa eins og hérna sjöttubekkingarnir sögðu einhver staðar hverfissleðabrekku eða skíðabrekku, en það sem hún nefnir varðandi hverfi mitt að ég skil það þannig að þér finnist bara skynsamleg fjárfesting að setja pening í Úlfarsfellið óháð hverfi mitt. Því er ég bara sammála. Þegar kemur að vandanum, en hvað gerist ef að íbúar koma sjálfir með góða hugmynd að einhverjum verkefnum í Úlfarsfellinu, á ég eða einhver annar að setja þá og íta þeim til hliðar, að því að við höfum eiginlega nota þetta eða hugsa þetta verkefni þannig að það eru íbúarnir sem kom með hugmyndirnar, þeir velja þar inn á kjörseðilinn og þeir kjósa á milli þeirra. Við reynum sem minnst að ritskoða hugmyndir út nema þær séu óframkvæmanlegar, algjörlega svo dýrar að það passi ekki þarna inn eða svoleiðis. Þannig að til dæmis íbúar í Hlíðum kjósa mjög oft eitthvað inn á Klambratúnið, þó það sé til sín fyrir Klambratúnið og hafi verið settir einhverjir peningar í gegnum árin, en þannig flýta þeir svolítið þeim verkefnum. Ég finnst var átt í ákveðnum viðræðum við ferðafélagið og fleiri sem að hafa mikinn hug á því að búa þannig Úlfarsfellið að það dugi okkur í 100 ár. Því að nú er það orðið svo vinsælt að það er svona slóðarnir eru sumur úttraðkaðir og við þurfum að hugsa þetta sem bara innviði, ekki bara að því að innviðir eru svona uppáþrengjandi, heldur vegna þess að innviðir vernda það sem er utan þeirra. Þannig að ég er alveg með þér þarna, við þurfum, og þetta er bara fín ábending, við þurfum kannski að setja Úlfarsfellið á svona rækilegar á dagskrá í fjárveitingum til grænna svæða og útivistarsvæða sem okkur þykir vænt um. Það er þá kannski tími fyrir 1-2 spurningar viðbót. Það er ein hana.
Já, komið sæl. Sofía heiti ég og við hjónin fluttum hérna í hverfið fyrir að verða 10 árum síðan. Höfum nýtt Úlfarsvelli mjög mikið og höfum fylgst svolítið með uppbyggingu á útivistarsvæðum hérna í kring og okkur langar svolítið til að forvitnast hvenær kemur heiðin í gönguskíðabrautir og hjólreiðastígar og fleira í notkun. Hvenær getum við farið að renna okkur hérna á hjólum og leika okkur? Ertu að tala um Austurheiðarnar? Já, hérna Austurheiðarnar. Sko, það hefur ekki verið algjörlega tímasett en núna þegar rammaskipulagið liggur fyrir þá vitum við hvernig við viljum gera það. En allavega erum við með góða hugmynd að því. Og miðað við hvað skíðasporið upp í Heiðmörk hefur slegið í gegn. Þar fórum við bara þá leið að Ullur sem er svona gönguskíðafélag og skógræktin fengu í raun bara fjárveitingu í tæki og svona og gera þetta. Að þá er þetta bara eitthvað sem að mun bara aukast og ég held að þeim peningum sem fara í að búa til svona innvið eins og við höfum verið að gera fyrir hestafólk og hjólastíga sé vel varið. Þannig að ég líta bara á þetta sem hvatningu að halda áfram að þróa þetta og eiga fjölbreyttari svæði í þessu og hugsa svæðin vel þannig að fólk sé ekki að rekast hvert og annað því að sumt fyrir vel með hestamennsku, annað síður og svo framvegis. En ég veit ekki hvort að við farið upp á Austurheiðar, þetta er alveg ótrúlega stórt svæði og fjölbreytt og mikið meira landslag í þessu heldur en eitthvað með maður grunaði þó að ég sé eiginlega alin upp hann bara við hliðina. Þannig að ég held að þetta sé svolítið, ég sé ekki okkar framtíðar Heiðmörk, ég held að ég hafa sín sérkenni en samt svolítið á þeim skala. Ok, ein til. Einn hérna, gjör svo vel. Það er ekki góð fundur nema eitthvað detti. Já, góða kvöldi, Elisabeth heiti ég og ég er íbúi hérna upp í Grafarholti og ég get á vissan hátt skilið áhyggjurnar ykkar sem að búið hérna, þar sem að bensinstöðin var yfir því hún skulle vera það sem hún er stafsett en ekki líst mér á að setja hana á bílaplani hjá Kentucky Fried Chicken því við sem að þurfum að versla í Króninu og reynum að versla í heimabyggð þetta er algjört umferðaröngþveiti og ef maður er á ferðinni þarna svona seinnipart dags og þarf að fara frá Króninu og upp Kristnibrautina maður krossa sig bak og fyrir hvenær kemst maður yfir og hvenær maður til þessu bara oft er mikill hættu og ég hef hugsað af hverju, ég veit ekki hvort það er fræðilegu möguleiki en þarna þar sem að það var ekki hægt að búa til pínu lítið hringtorg til þess að gera þarna fyrir ofan á Kristnibrautinni og þar sem að apótekið er og það manni ekki augnablikinu hvað gatan heitir en bara þetta er alveg Vínlandsleið, heitir hún það? Já þú veist, bara pínu lítið, þetta er skelfilegt, þetta er bara skelfilegt og eins og segja, bæta á þetta litla svæði þarna, það held ég sé ekki gott. Fyrir utan það kemur mér nú svolítið á óvart að því að þegar að gullhamrar voru og hétu, þá mátti til dæmis gestir þar sem voru þar í erfistrykju eða eitthvað svolítið, máttu alls ekki leggja á bílaplænið hjá Kentucky Fried. Þannig að þetta hafa verið alveg stórkostlega samningar sem það náði það. Já, við erum með svona framtíðarsýn og getur keypt vangi með annari og, nei, en ég bara, ég þekki ekki útfærslun í smáatriðum, veit ekki hvað hann er langt komin, en þetta er bara góð ábending og ég skal bara hafa þetta í huga og kalla eftir því að þetta verði þannig gert að þetta verði ekki hluta af eiginlega þessum vandamáli sem við vitum af á bílastæðinni hjá Krónunni. Ég get heldur ekki svara þessu almennilega varandi hringtorgi vegna þess að ég þekki ekki umferðartalningar eða svona útfærslumálin þar en þú dyrir bara að segja að þetta hot og þetta gatnakerfi ber ekki þá þjónust og miklu umferð sem er þarna og það satt bara að segja þarf ekki alveg að koma óvart. Þegar eins og ég rækti hérna áðan í svarinu þá var í raun hugsunin í skipulaginu alls ekki svo að þarna væri fjölsótt verslun. Þú veist, það eiginlega bara gerðist fyrir svona röð tilvílanna og skipulagið greinilega bara beinlínis bannaði það ekki þannig að hún kom þrátt fyrir í raun vilja borgaryfirvalda.
Þannig að en þetta bara fín ábending og hérna, já, tek hana bara með mér heim. Takk. En svo þetta eðlilegt að krossa sig árum að fer kristnibraut. Það var lefa eina, hérna, það var eitthvað, já, síðasta. Svala heiti ég, búið hérna lengi í Grárholti. Bara ábendingin það að við viljum bara sömu stærð af matvöruverslun eins og var í Korpútorgi. Það bara staðreitt. Við saknum hennar þar. Já, allir. Og bara umferðarumgöndi hjá Krónunni bara dagsatt. Þannig að bara komið tími til að hlusti á okkur íbúa að efri byggða Reykjavíkur. Takk fyrir það, Svala. Já, margir sem að fylgja þessu eftir og við erum alveg sammála. Það þarf að hafa þessa þjónustu góð og helst eins mikið inni og í tengstu við hverjum og hægt er. Þannig að, takk. Það er bara, sem komið í spurningum, ekki? Síðustu fórum við að fara í sund, hún er hálf. Þá ætla ég að þakka fyrir þennan fund, en þú kannski vilt segja eitthvað loka orð? Já, ég vil ekki bara þakka fyrir fundinn og spurningarnar, heldur líka bara fyrir ótrúlega góða móttökur í öllu hverfinu og þið sem eigið börn, þið eigið alveg dásamlega börn hérna og bara forvitnin og eitthvað hispusleysið, feimnisleysið, hvort sem í hvaða skóla sem maður fer, að þetta er bara alveg ótrúlega skemmtilega heimsókn og það er ekki bara vegna þess að annar bekkur í Ingunarskóla teiknaði 21 mynd af mér í mjög ólíkum útgáfum en í alvöru þetta svona hefur alveg bara brætt hjarta mitt að fara hérna skólan og gangana og hitta börnin ykkar og afkomendur en auðvitað ykkur líka. Takk fyrir frábæran fund. Ég ætla þá rétt áður en allir standa upp, það er eitthvað svona nokkra glærur í þar sýningur, það eru ekki langar, ég ætla ekki að tala lengi, ég lofa því, ég er ekki vön að gera það. Ég ætla að minna þá sem settu spurningar inn á vefinn að það er koma svör, ger bara ráð fyrir á næstu dögum. Og svo ætla ég ég átt að segja eitthvað svona á meðan, ég ætla að minna á íbúðaráðsfund sem er á miðvikudaginn, hann er í opnum streymi, við ætlum að fjalla þar leikskólamál meðal annars næst komandi miðvikudag. Er það komið? Svona, já. Og þetta var það sem ég á beðin eru með ábendingar sem ég hef nú séð eins og með mokstur og svona, er það ekki? Það fer hingað inn, ábendingar.reykjavík.is. Búin að segja þetta spurningafundar og ég er líka búin að þessu, já, er ekki búin að sjá hérna, en það er á Facebook síðu íbúðaráðsins og verður næstkomandi miðvikudag að með minni 4:00. Þá þakka ég kærlega fyrir fundinn, sé ykkur í hverjunu, takk!